kama kusani ndawe panali sonkhani na imene inaveka kuti mayi Winnie Nyondo amene anali wothandizira achilima adalandira uthenga palamya kuchokera kwa mmodzi mwa anthu amene adali nawo mu ndegemo Malemu Chisomo Chimanini. Ripoti linakambapo ndizoona Teus ndipo nkhani ikudzifotokoza chifukwa mbuyomu mayi Winnie Nyondo adakambapo adalemba pa page pawo kuti nthawi yomwe ija amene ankati ndege yasowa nde Winnie adalemba pa page pake kuti ineyo komatu mmodzi mwa anthu amene anali mu ndegemo Chisomo Chimanene anandilembera message kuti too much turbulence kutanthauza kuti ndege ija imasowa mtendere kutanthauza kuti imagwedera kwambiri imapanga zimene simapanga chani nthawi zonse kutanthauza kuti padali kusokonekera kwina kwache ndi zimene tifa matanthauza ndiye atayitanidwa commission of inquiry mayi Winnie Nyondo sadasinthe statement atanenetsa kuti yayi ndizoonadi kuti adatukwanidwa izi ndi zimene ndikanena zokhuza Sylvester Namiwa zija kuti ankafuna zikambidwa pagulu anthu akuona ngati munthu amatukwanidwa kumbali ndiye nokulira kanati umboni aziperekera pagulu anyway zimenezo tisiye kumbali ndimafuna ndibwereze kunena kuti Deus ndizoona Winnie Nyondo amene anali assistant wa achilima mu office mwawo wa media amaenda naye kuna kulikose adanenadi kuti ndizoona Chisomo Chimaneni amene anali ngati ADC kaya mmodzi wa chitetezo wa achilima adamulembera message ali mu ndege momuja kuti mu ndege munomo simuli bwino kunjaku weather sili bwino ndege ikuvutika kuti tani ndege iuluke ndipo akuti Chisomo adamulembera kuti too much turbulence adamufunsa ma commissioners iwa kuti iweyo udayankha kuti chani nde Winnie anena kuti ndidangoyankha kuti pepani mwamvanganija adinayankha kuti pepani koma message yanga ya pepani idachonga kamozi sidachonge kawiri kutanthauza kuti message iyo Chisomo sina pezi sidi kuziwa conclusion yake ndi chani koma ndimafuna ndibwereze ndilumikize nkhani yomwe ndi chimodzimodzi Dr. Lucky Sikwese atadziwa atauzidwa zokuti ndege ija ikuvutika yakumana ndi turbulence ikuluka movutika Sikwese adaperekera umboni ngati PS amene anabuka ndege ku MDF kuti achilima akwere bambo Sikwese akuti ndalembera achilima message mu ndegemo ine ndili ku office ndalembera achilima message kuti bwana mwina mwake ingobwererani kuti kulilongwe akuti message imene yonso zikuoneka kuti idangochonga kamozi achilimaso sida apezi umenewo ndi wina mwa umboni umene anthu amene adali pafupi adayankhulana ndi achilima mu mphindi zimene zija adapereka ku commission of inquiry matupena anagwidwa kumotchala asanapimidwe ndizoona Deus auti zimene zidasokoneza dokotala opima watupiwa nkhani imeneyo Deus ndimafuna ndigwire ponena kuti boma lilanena kuti matupiwa asanayikidwe m'manda bwanji apimidwe chifukwa anthu ena amakamba kuti yayi mwina adaomberedwa adakhapidwa adakhulukuzidwa ndiye boma linena kuti yayi akubanja pezani madokotala akumtima kwanu amene mmaziwana nawo akapime matupiwa ndicho linga chakuti tidziwe chenicheni chimene chachosa miyoyo ya anthuwa ndi adapeza Dr. Kamiza ndi mayi ena amene adakachita ndithu postmortem adakachita kafukufuku wa matupiwa ndipo thupi la achilima Malemu achilima adalisunga kwa lokha matupi ena 8 adayika kumodzi kuwanengo thupi la achilima lokha akuti monga amene adanenera asilikali anena kuti yayi a vice president okha akayikidwe kumochale ya okha kuti kumene kuziyayitika dongosola chani labwinobwino ndi adayika kumene kuja ndipo abale awo bambo Ben Chilima adali mmodzi mwa achibale amene adakachitira umboni kuunguzanso kwa thupi lawo ndipo madokotala anena kuti tidapasa mpata akubanja kuti akubanja wakuti ndiye sadadapereka checklist akuti mutiyang'anire mabala amfuti mutiyang'anire mabala akukhapidwa mutiyang'anire mabala akukhukhuluzidwa ndi anena kuti ayi bwerani thupi ndili akuti akubanja pokuthapa zonse adakhutira kuti mabala amfuti sadapezeke pa thupi la achilima mabala obayidwa okhapidwa sadapezeke pa thupi la achilima mabala amene adavulala achilima ndoonesa kuti kudali kuvulala kamba ka chinthu chimene chimathamanga chimene chidaomba china chake kutanthauza kuti zidali consistent zidagwirizana ndi kunena kuti ndege ija ikugwa ndi pamene adavulala